Por fin es sábado y estoy dando una vuelta con la moto. Hostia, qué ruido. Esto qué ruido, ¿eh? Esto, bueno, vamos a tirar para adelante. Vamos a seguir disfrutando del sábado. Vamos ahí. Hostia, otro. Espera. Frena aquí. Voy a frenar. A ver qué pasa aquí. No pierde gasolina. Parece que todo está bien. Va, voy a soltar freno y venga, vamos a alegar. Vamos a tope. Vamos a seguir. Que hace un clima estupendo para ir con la moto. Otra vez, he ruido. Otra vez. Hostia. A ver. Ruido por aquí. A ver, me parece que... A ver, vamos a ver. El carburador está en su sitio. No se mueve nada. La suspensión no es. No sé, estoy aquí en el bosque. No hay más que yo. A ver qué puede ser. Pues aquí yo creo que todo está bien. ¿Sigue el ruido? Joder, con el ruido. ¿Qué pasa con el ruido? ¿Este ruido qué coño es este ruido? Joder, a ver. Hostia, ya me he despertado. Estoy en la cárcel.